Sequence connectors. Conectores de secuencia. We use specific words to show the order in which we should follow instructions. Usamos palabras específicas para mostrar el orden en que deberíamos seguir instrucciones. Sequence words make the steps clearer and easier. Las palabras de secuencia hacen que los pasos sean más claros y fáciles. These words are: Estas palabras son first, primero, then, luego, after that, después de, next, siguiente, finally, finalmente. First, indicate the first step of a list. primero, indica el primer paso de la lista. Then and after that can be used interchangeably. We use them to point that there are several steps to follow. Luego y después de pueden ser usados indistintamente. Los usamos para señalar que hay varios pasos a seguir. Next indicates the following step. Siguiente, indica el paso que sigue. Finally, it is used to end all the steps. Finalmente, es usado para terminar todos los pasos. Don't forget to use a comma after most of sequence connectors, except with then. No olvides usar una coma después de cada conector de secuencia, excepto con luego.